um ko seh. Thawhṭhan ṭhawnnak nan cungah um ko seh. Pathian bia sau nawn in ka rak rel lai. Luk Johan 16 16 23 tiang kha ka rak rel lai. Johan 16 16 23 24 tiang Baibal aa putmi nan nan um ahcun nan rak zoh ve ahcun ṭha tuk hnga. Hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu ti lai lo. Cun tlawmpal te hnu ah nan ka hmuh lai tiah a ti. A zultu cheukhat nih khan hihi a sullam zeidah a si hnga? Hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu ti lai lo. Cun tlawmpal te hnu ah nan ka hmu lai a kan ti. Cun cucu ka pa sinah ka kal lai caah a si a ti fawn. Hi hnu tlawmpal te ah a timi hi a sullam zeidah a si hnga? Tiah a dang pawl kha an hal hna. Annih nih zei kong dah a chim, a chim ti kha kan hngal kho lo an ti. Jesuh nih amah hal an duh kha a hngalh i cucaah nannih cu annih cu a thawh hna i hi hnu tlawmpal ah nan ka hmu lai lo cun hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu lai ka timi cu maw nanmah le nanmah nan i ceilenmi cu a si. Biatak kan chim hna, nannih cu nan ṭap nan ai len lai, sihmanhsehlaw vawlei cu aa lawm lai. Nan ngaih a chia lai, sihmanhsehlaw nan ngaihchiatnak cu lunglawmhnak ah aa cang te lai. Nu nih nau a ngeih lai ah nganfah in caan nih khan a phak caah a ngaih a chia. Sihmanhsehlaw naute a hung chuah tikah nauthar pakhat vawlei cung a hung chuah caah cun aa lawm i nganfahnak cu a philh dih. Cu bantuk cun nannih zong nan si lai. Atu cu nan ngaih a chia, sihmanhsehlaw kan hmuh ṭhan hna lai i nan lung cu lawmhnak in a khat lai. Cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih an i chuh khawh lomi hna lunglawmhnak phun a si lai. Cu ni a phak tikah cun keimah cu zeihmanh nan ka keimah cu zeihmanh nan ka hal lai lo. Biatak kan chim hna, ka Pa nih ka min in nan halmi paoh cu an pek hna lai. Atu tiang ah cun ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Hal u law nan hmuh lai. Cuticun cuti nan tuah ahcun nan i lawmhnak cu a tling lai tiah a ti. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thang ṭhan ko seh. Pathian Bawipa, ka lawm tuk. Na ṭhawnnak in thawhṭhan na ser. Kannih vialte zong na kan hrawmh. Ni thaizing caan ah cu bantuk i kan i lawmhnak, langhternak, theihnawl ṭhannak, caan le nikhua na kan phaktermi chungah na bia in thazaang i pek ding timhtuahnak chungah na kan umpi nakhnga Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen. Thawhṭhannak cu Pathian nih a tuahmi a si. Thawhṭhannak cu Pathian nih a ṭhawnnak in a tuahmi a si. Jesuh bantukin thawhṭhannak hi Pathian nih aho cung hmanh ah a tuah ti lai lo. A hmasa bik theitla in a ṭhawnnak a thawhter. A thawhṭhannak, thawhternak hi amah ṭhawnnak, amah fimnak, amah program a si. Cucaah cun hi thawhṭhannak hi khamhnak tlam a tlintertu zong a si. Khamhnak rian tlam a tlintertu a si. Bawipa min thangṭhat kum seh. Thawhṭhannak rak um hlah sehlaw Pathian program a tling hnga lo. A rak hmuh cia dihmi thil, kha Pathian nih a tuah. Jesuh Khrih a rak chuah lio ah nakin a thawh ṭhan lio ah Pathian aa lawm deuh i mi vialte zong kan i lawm deuh. Amah Jesuh zong aa lawm deuh men lai. A rak chuah in a thih hlan lo paohpaoh harnak lawngte, temhinnak lawngte, ngaihchiatnak lawngte, relchiatnak lawngte, dodaltu vialte Satan he fak taktak in raldohnak a nei. Sihmanhsehlaw a thawhṭhannak nih kha vialte a limnak a langhter i a thawhṭhan hnu ahcun harnak um ti lo, tuarinnak um ti lo, ngaihchiatnak um ti lo, thih ṭhan timi um ti lo. Bawipa min thang ṭha ko seh. Pathian nih hin zumhnak ah ralṭhami pathum an min a tar i zumhnak ah a ralṭhami pathum an min a tar i cu hna pathum cu Noah, Job le Daniel an si. An tuanbia nan thei dih. Zumhnak ah a ralṭhami, zumhnak ah a ralṭhami. Cu lakah cun Daniel sinah Pathian nih hitin bia a chimhmi cu, Daniel, nangmah cu na thi lai. Sihmanhsehlaw na hmuh hnga dingmi laksawng hmuh dingah na ṭho ṭhan lai. Na hmuh hnga dingmi laksawng hmuh dingah na tho ṭhan lai tiah Daniel sinah Pathian nih bia a riah. Thihnak cu Pathian he a kan ṭhentu a si. Thihnak cu Pathian he a kan ṭhentu a si. Zeicahtiah thihnak cu sual man a si. Thihnak cu chiatserhnak a si. Sihmanhsehlaw thawhṭhannak cu Pathian he a kan fawntu a si. Thawhṭhannak cu Pathian he a kan remtertu a si. Chiatserhnak chungin Pathian ṭhawnnak ruangah thawhṭhannak he Pathian he a kan remtu, a kan remtertu Pathian a min thangṭha um ko seh. Thawhṭhan hnu ah sual biaceihnak a um ti lo. Thawhṭhan hnu ah thih ṭhan a um ti lo. Jesuh Khrih a thawh ṭhan ah khan zultu an va hmuhmi ah a lar ngaingaimi cu an zualnak puan a kaltak kha si. A lu an mennak zong a kaltak e a ti. A puan vialte zong a kaltak, a kaltak e an ti. Cu tikah cun a um ti lo timi kha an fian. Thi ahcun vawlei sualnak vialte he thihpi a si. Sualnak he vui kan si. Thawhṭhan tikah cun vawlei nih nun a kan tlaih khawhmi vialte kaltak a si. Zalong tein thianghlim tein sualnak pakhat hmanh hmuh lo dantatnak vialte pakhat hmanh tan ti lo ko in kan tho ṭhan. Pathian program a si caah thawhṭhannak aa hrawmmi vialte Pathian hmaika ah mithiang kan si. Thawngṭha pali chungah kan zoh tikah a thawhṭhan ni hi thawhṭhannak ni hi kan zoh tikah hin Sabbath a dih ni khat ni a timi zong an um. Sabbath a dih ni thar ni ni hmasa bik ni timi zong an um. Pathian program hi a program a rak ṭha tuk. Lanhtak puai ah raithawinak Jesuh nih a tuah tikah mi vialte an lung a fiang lo. Hlan tein sernak a dih in Pathian nih hi program rak tuah cangmi a si. Isaiah chungah kan hmuh kha duhnunnak pakhat hmanh um lo ti. A fak taktak cu duhnunnak pakhat hmanh um lo. Ahohmanh zei an rel piak lo ti. Ahohmanh zei an rel taktak lo. Atu Bible ka relmi kha a thih hlan ah a chimmi a si i zultu hna zong nih hin an fiang lo. Zeidah chim duh hnga ti an fiang lo. A thih zong ah khan an huat caah ti an ruat sawsawh. Sihmanhsehlaw Pathian program a rak si kha amah Pathian le Jesuh lawng nih an thei. A tuahmi thil duhnunnak pakhat um lo. Temhinnak harnak lawng tein a khat. Cacu nih a langhtermi cu raithawinak a tuah hnu ah Sabbath he aa tong. Sabbath ni ah hin zeihmanh tuah khawh a si lo. Ahohmanh leng zong chuah khawh a si lo. Zei taktak hmanh he Sabbath ni ah tuah khawh a si lo. Hiti chim ahcun Sabbath ni ah zeizong vialte aa din. A langhtermi hi sullam a nei tuk. Zeihmanh atu a kho lo lio kan si i khamhnak rian chungah hin kan nih vialte ahohmanh hi aa kham kho ding kan si lo i Jesuh Khrih a thihnak he kan thih ṭinak a sullam bik cu kan sul a rit tukmi he a thih pinah vui a si. Vui timi cu lak ṭhan ti lo vui a si. Lak ṭhan ti lo hmanh ah phih a si. Cu bantukin Sabbath ni ah ahohmanh rianṭuan lo i dinh cikcek a si bantukin thlan ah kan sinak vialte aa din. Hrifiatu pakhat nih a chimmi cu Sabbath ni, ni khat ni a timi hi New Creation a si e a ti. Chan thar, nun thar, lawmhnak thar. Me, me, uh, Jesuh thawhṭhannak kong thawngṭha pali ah kan relmi ah hin an min tete khi a kalmi min tete khi phunphun a um i asinain a min a tlawl lo aa tel zungzalmi tu Mary Magdalene hi a si. Mary Magdalene hi Sabbath ni ah eh, Sabbath a din a kal tinak cu hi zong hin alang a rak langtermi thil pakhat a ummi cu khi a thawh ṭhan va zoh ding a kal lo zimhui toih ding ah a kalmi si zimhui toih ding ah a kalmi si la cu Sabbath ni ah khan tuah khawh a si lo nu hrimhrim cu chuah a si lo cawlcang a si lo a tho an mitthlam ah an philh kho lo an dawt tukmi an hrem ning kha a fak tuk a tuarnak kha an celh lo thisa an hawikom tuk an si cu zingzan bak ah thu a dir ṭimi a ei ṭi bak ma kal ṭimi an si cu zeihmanh an tuah kho lo nain hrem lio can zongah pawngte ah thu i a zohmi an si an zoh kho hrimhrim lo a thaw a cat man kha an hna a ngam deuh a tuar in mi kha an zoh tikah a tuar in mi kha an zoh tikah an celh hrimhrim lo a thaw a cat i daihnak a hmuh kha an hna a ngam deuh cu tikah an phunglam a simi a thimi hna zihmui to cu nu caah tuah khawhmi thil pakhat a ummi te Sabbath ni a thaizing a ni hmasa bik ni ah a rak i thim kho tuk Jesuh hi Pathian hi aa thim kho tuk ni thar ni bak ah nunnak thar Sabbath a thaizing bak ah lawmhnak thihnak te ni timi Bawipa nih a rak thiam hi kan nih vialte caah rak theithiam lomi hna ca zongah aho paoh caah sullam nei tein Pathian nih Sabbath ni hi a rak i thimmi a si. Kan ca i thil ṭha program ṭha ṭha a kan tuahpiaktu Pathian a min thang hram ko seh. Bible ka relmi ah hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu ti lai lo ti. Hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu ti lai lo ti. Aa nei tuk cang. Tha ding ah program vialte tlam a tling dih cang. Cun tlawmpal te hnu ah nan ka hmuh lai. ni zeizat ah aa dan ti ahcun ni thum hnu ah ni thum te lawng aa dang. A ni thum a hmasa bik Friday ah an thah i a thi. An hmu ti lo. Zei ruang an hmu a ruak zong an hmu ti lo. Thlan a vui dih a si cang. Kha lio caan ah khan an rak theithiam lo tuk. An mawh lo kan ti hnga maw ti? Cun atu ah hin cun zei ruang dah an theithiam hnga lo ti awk khin a um nain a chimmi kha sullam an thei kho lo. Ka thi lai ka tho ṭhan lai ti zong kha a chim pah lengmang ko bu zong an theithiam lo. Asinain a rak fiang tukmi cu Pathian le Jesuh kha an si i a chim chung hna hi hnu tlawmpal ah nan ka hmu ti lai lo tlawmpal ah nan ka hmu ṭhan lai. A bia zeidah sullam a si hnga? A si taktak, a hmaan taktak, a dik taktak. A thawh ṭhan lio ah khan Jesuh an hmu ṭhan cu. A hmu ṭhan hmasa bikmi hi Mary Magdalene a si. Zeitin a hmuh ṭhan? Mary Magdalene hi thlankhuar chung zong aa dang ciomi chungah a hmuh ṭhannak a chan a hmuh ṭhannak hi thlan ah a va kal i thlan a rak i ong. Mathai chungah cun li aa hnin e ti. Cu mi cheukhat nih cun li aa hnin timi an ṭial lo. A chungah luh loin a leng ah a ṭap. Zei ruang dah a ṭap? Thlan a lawng a hmuh. A se a bawipa um ti lo. A saya pa um ti lo. A dawt tukmi um ti lo. A lengah ralvengtu an um. An fir lai ti kha ruah cang. A mithli a tla i a ṭap cuahmah lio a hnulei in ziah na ṭap ahodah na kawl timi bia theih. Mary Magdalene a ruahmi cu dum cawngtu an si rua tiah ruah. A vun her cu Jesuh a si. Zeitin ah ti Rabboni Hebrew holh in Rabboni ti a au. Rabboni ti cu zeidah si? Saya ti nak si. Zeitik hmanh ah saya ti au bal lo. Kan hnulei zar ah thawngṭha ka chim i kan saya lakah saya ṭha bik cu Thiang Thlarau a si. Kan sa saya lakah saya ṭha bik cu Jesuh a si. Nunnak lei kalnak lam ah ka hmuhsak khotu si. A lungthin chungah saya na chim bantuk si cang. Rabboni na chim bantuk na tho ṭhan cang. Kan rak theithiam lo kha. Na rak chim lengmang kha. Pathian hi a bia kam a bia a tlolh lo tu si. Pathian bia a tlolh lo tu si. A tlin taktak tikah an i lawm. Cu tikah hmun hnih ah aa ṭial. Hmun khat ah cun Jesuh nih zeitin a ti? Nan cungah daihnak um ko seh. Va kal law va chim hna. Jesuh Khrih a thawhṭhannak hi vancungmi an chim hmasa. Khuaruah Vancungmi cu a program kha hramthok an rak minung kan fian minung hi kan rak fian lo bia si. Vancungmi an fian tuk cang. A a chuah lio zong kha vancungmi an ra hmasa. A thi zong ah vancungmi an that. A hnu ah vancungmi nih Mary Magdalene an chim Magdalene nih a thawhṭhannak thawng a thanh. Peter te an ra ve. Cu ahcun Jesuh Khrih nih mah a ka khan Mary Magdalene sinah bia a chimh an i chawn bak khan zeidah tu a ti a kal i a tlaih a ke bak kha tlaih ti nan si cio ko lai cu na nu a thi ciami kha rak chuak ṭhan seh law thla ti lo bak na ṭem chih bak lai kal ti hlah kan ti lai kan siang lo mi a tlaih bak. Jesuh Khrih cu Mary ka thawh ṭhanmi hi vawlei i minung i tlaihchannak nakin a ngan deuhmi nun thar i tho ṭhan cangmi ka si. Ka tlai lengmang ti hlah. Ka pa sinah ka kal lai. Ka pa sinah ka kal rih lo. Jesuh Khrih nih voi hnih bia chim i voi khatnak cu nan cungah daihnak um ko seh ti. A voi hnihnak chim ṭhanmi cu ka pa a simi nan pa, ka Pathian a simi nan Pathian sinah ka kal lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. A thawh ṭhan hnu ah hin a Pathian cu a Pathian ah a kan ser. A pa cu kan pa dingah a kan pek ve. A kan hrawh cang. Cu tikah Jesuh an hmuh ṭhan timi kha tlawmpal te hnu ah nan ka hmuh ṭhan lai ti a ti bantukin an hmuh ṭhan taktak. An rak thei lo kho men ah a chimmi tlam a tling taktak, a tling taktak. Cu ahcun 22 chungah hika a rak fianter chin lengmang mi cu cu ahcun atu ahcun nan ngaihchia, atu nan lung a rawk tuk, atu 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 ahcun nan thin zong a hung pah. Cu ni nan ka hmuh ṭhan tikah cun lawmhnak a tling lai ti. Nan i lawm tuk lai a ti. Nan i lawm tuk lai a ti. Magdalene he Magdalene Mary Magdalene Mary Magdalene he a kir pa khan ti Bible nih chimmi cu a ṭih pah aa lawm pah ti. A ṭih pah aa lawm pah ti. Zeidah a ṭih? Rome cozah a ṭih. Zeitindah a ṭih? Rom cozah pawl nih hin Jesuh kha cun a tho ṭhan lai ti zong an phan pinah khi zeiti maw an tuah lai ti kha cun an hrem tukmi kha an mit i a hmuh cia caah khan amah hnuzul vialte zeitin an kan tuah lai ti an ṭih peng. An phang tuk. A thli tein an tlun an kal peng cu. A thawh ṭhan taktak kha an theih tikah zeitin an kan tuah lai ti a ruat. Asinain aa umpi kho lo. Aa lawm tuk a va chimh hna. An rak tli. Aa lawm tuk a ti. Aa lawm tuk ti. Cun Johan pakul pakul ahcun zeitin a ti ti cun nan i lawm ṭhan lai tiah timi kha Johan pakul pakul ah Bawipa kha an hmuh ṭhan caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat e. A tho cang, a nung ṭhan cang, van ah a kai lai Pathian a si taktak an vung fian tikah cu an i lawm tuk e. An i lawm tuk ti. Cu ahcun ahodah aa lawm bik hoi ti ahcun Johan. Johan hi catialtu, a zultu zong a si, tialtu zong a si. Johan hi a min cu aa tial lo nain Peter te he an kal ah khan Peter he Peter an va au i an rat an rat rat ah khan an rat rat ah khan zultu dang kha thlan chung an lut lo an bi i a lawng kha an hmu e ti Peter lawng lawng kha rai a lu Peter a lu hnu lo an lu cu ahcun ti thlan a lawngmi a hmutu ah hin Johan aa tel e ti a mit bak in thlan a lawng kha thei a hmutu si ti cu ahcun Patmos tikulh ah hin Pathian nih Jesuh nih Johan kha hitihin bia a chimh ṭhan. Bia a chimh ṭhanmi cu zeidah si tiah cun kei cu ti ka rak thi ti. Biathlam ngan pakhat 22 chungah nan zoh ahcun kei cu Biathlam pakhat pariat kei cu ka rak thi ti. Mah ka rel ah hin ka nunnak ah a ka fianter ngaingai, a fiang ngaingai. Thi lo ahcun nun khawh a si lo. Thlaici kha na cin i a man lo ah a tawl lo ahcun a keu kho lo. Thi lo ahcun sual thian khawh a si lo. Bawipa Jesuh Khrih hi thi lo ahcun nunnak um lo ti a fian tuk i Pathian program si ca a rak thi ve. Phum bak a si. Ka rak thi ti. Kha Daniel zong kha na thi lai ti si cu. Sinain zum lotu thi le zumtu thi cu a dang. Daniel thi le zum lotu hna thi cu a dang. Jesuh Khrih thi le midang thi cu a dang. Thihnak nih a langhtermi cu sualnak vialte kalta vawlei phum ti a langhtertu a si. Jesuh Khrih voi khat ka thi e ti. Voi khat ka thi ti. Voi khat ka thi. Kei cu ka sihmanhsehlaw zohhmanh zungzal in zung zungzal in zungzal tiang ka nung cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Johan ka thlan a lawng na rak hmuh kha mu. Na ka thlan a lawng ka rak hmuh ka um ti lo a chiam deuh cu ka rak tho. Ka rak thi ko ka tho. Ka thawhnak hi zungzal in zungzal ning nun dia ka thawh bantukin zungzal in zungzal ka nung cang lai. Ti kha Johan sinah hin Cu tikah cun Johan aa lawmhnak tlam a tling. Amah sinah hmunkhat ah an i fawhnak thawhṭhan nun chung aa hrawmmi vialte lunglawmhnak in cun hika zawn ah tlawmpal vun vun chap ka duhmi cu cu bantukin nannih zong nan si lai atu cu nan ngaih a chia sihmanhsehlaw kan hmuh ṭhan hna lai i nan lung cu lunglawmhnak a khat lai cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih an in chuh khawh lomi hna lunglawmhnak phun a si lai ti. Pathian nih tuahmi hi ahohmanh nih chut khawh a si lo, hrawh khawh a si lo. Minung lunglawmhnak cu thil vialte nih a hrawh khawh. Thlarau in Pathian nih a kan pekmi lawmhnak hi ahohmanh chut khawh a si lo. Zei ruangah cu lawmhnak cu minung nih i pek khawh lomi nun thar pek a si cang caah ahohmanh chut khawh a si ti lo. Cu lawmnak cu aho paoh nih kan comi, a comi paohpaoh cu zeitik hmanh an tlau deuh. Jesuh Khrih nih hi ti hna, Jesuh Khrih nih Johan chungah a chim. Annih cu zungzal nunnak ka pek chut timi kha ahohmanh an nih chut kho ti lai lo ti Jesuh nih chim ve cu. Zeitin a chim? Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna lai i an thi bal lai lo. Ahohmanh nih annih an ka chut kho fawn lai lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thawhṭhan nun aa hrawmmi vialte Khrih nih a tuahmi program a si caah ahohmanh nih amah sinin a kan chut kho ti lo. A thlah zong a kan thlah kho ti lo bantukin zei bantuk zong nih a hrawh kho ti lo. Sualnak le thinak le hrawh zei bantuk thil zong nih a hrawh kho ti lo. A ta kan simi chut khawh lomi cu bantuk chut khawh lomi a ta kan sinak fehternak lawmnak nak a ngan deuhmi um ti hnga maw? Ahohmanh nih chut kho ti lomi lunglawmhnak nan sinah a phan lai. Hallelujah! Cu lunglawmhnak cun nan sinah tlung ko seh. Cu chuh khawh ti lomi lawmhnak cu a zungzal nan ta si ko seh. Zeitik hmanh na thlah ti hlah. Aho hmanh zong nih an fir piak kho lomi lawmhnak zei ruangah Pathian nih pekmi a si. Jesuh nih pekmi a si. Minung tuahmi a si lo. Zungzal ca lawmhnak a kan pekmi a si. A donghnak ah zeidah ti? Cu ni a phak tikah cun keimah cu zeihmanh nan ka hal lai lo, nan ka hal lai lo. Biatak kan chim hna, ka pa nih ka min in Jesuh Khrih vawlei ah a rat lio ah khan cu tluk tiang a si lai ti amah hnu a zultu zong nih an rak zum lo, mi vialte nih an zum lo. Sihmanhsehlaw a thawh ṭhan hnu ahcun pa nih sunparnak lianngan mi lakah mi cungnung bik pa vorhlei kam ah a ṭhut cang caah cu hnu cun a min i halmi paoh tu a si cang lai. A min i halmi paoh tu a si cu lo cu hlan paoh cu ka min in nan halmi a hal zong nan hal bal lo. Hi thawh ṭhan hnu pa sinah ka kal hnu ahcun ka min in nan halmi vialte cu tuah peng a si lai caah nan lunglawmhnak a tling chin lengmang lai. Nan i lawmhnak a tling chin lengmang lai. Cucaah nihin ah hin nangmah le keimah kan caah cun Pathian program a rak ṭha tukmi thawhṭhan hi kan nun hram thawknak a si. Nun thar kan i thawknak a si. Thihnak nih cun Pathian he kan ṭhen ko hmanh sehlaw thawhṭhannak nih Pathian he a kan fonh. Thawhṭhannak nih nun thar a kan pek. Pathian hmaika ah a thianghlimmi in thawhṭhannak nih a kan hmuhter. Zei bantuk sualnak na tuah zongah sual hmuh ti lo nu nih Pathian nih a kan hmuhter. Cucaah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi vialte cu mithar an si. Hallelujah! Nun nin nun nin hlun a lo cang i nun nin thar an i thawk cang. A theitu kan zate Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.